Hello, mipite, tuni thusim khat na sei kit u hite. Thina louvin khen poi te, kiti thusim na sei u hite. Thu jong sei tam louvin, a thusim chu ana pan jing u hite. Kei ka min chu ahile Gugun ahi. Ka loipa nikhat sandal anei lou jeh chun bazar a kache hite ahin ti. Kei jong ngai poi ti ding chu nom a kasan. Henge katipeh e. Chujouvin keini jong bazar a kache lhonin kahin vah lhon tan ahile, ka umna pang lhon a nungah khat ahin valut in sandal ahin kivet in, abul chun donse in kanei pon. Keini jong kaga pot got lhon chet le ama jong sandal vet chu adei lou jeh ham kahe pon. Kahin potdoh kibah jeh chun, ahung na chun eihin neh kha tan ahile, a bag neocha apoh chu tol a chun akile lhan. Asunga thil poh ho jong chu aleng thang jing tai. Chuchun kei jong kakiphalam behseh in, kachom hu in bag toh chun kapen ahile, akipa dan chu kajah a, heu, kakipah e, kakino val ahile kahin phut kha ana hi, nei ngaidam in ahin ti, ken jong, o, akhoh ahi, katin, amel vang chu ahoi le ajing in, kei mit a chu atepi ding umlou ahi jing in, ken jong, nao hoilai la na um mong kaga ti le, Bethel ahin tin, Hmar ho ana hi dan ahi. Hmar hi vang a chu eimi pau hoi tah a atho thei e. Ken jong hoi kasah thim jeh a chu nao ipi na choh ham kati. E, sandal kahin kivet ahi, ahin tin ken jong. Eile nao, keini jong kaloipa toh sandal kavet lhon ahi. Ichoh khom thei u chu la kaga tin ahile, ama vang chu ginchat lou beh a mi pha ana hin. Henge ahin tin. Hilang khu gave u te ahin tin. Iti ham. Akhe khalou akhi vang chun, kinel tah le kituh tah chun sandal chu kahin ve khom tauvin ahile, aman adei khat ahin kimun, ahin kitest in, kei koma chu, hei, kakilop nam ahin tin, ken jong, hei, kahi poi, kaga tin. Gugun kahi je, kaga ti le, Gun, kakilop nam ahin tin, kaven ahile, ihet diu ahin, numei thil dei ho chu design chu ahoi ji nan, lhou ji lou hi ahin ivet le vang, ama mel hoi tah chun akilom lheh in, ken jong, henge, henge, nakilom e, kaga tin. Alangkhat a kaloipa jong sandal ahung kimu tan. Che ding phat chu ahung hitai. Kei jong amin la kihe nailou hi jeh chun, khat nao namin ipi ham kaga tin ahile, Pa Hoi ahi ahin tin, kalunggel a chu amin toh hin akilom lheh jing e katin. Aman jong, nang min chu ipi ta kaheimil te, Gugun hilou ong ahin tin. Ken jong, naheimil lou pi a kaga tin ahile, ahung nui chu kalungsung chu aludim jing in. Pa cha hile o, ei jong ihona kitu thei hija tin kagel e. Chujouvin parking lang kahung phah u chun, ken jong, Pa Hoi, ikilhon phei diu tam kati le aman kajah. Akhoh ahi, kei kaloite na kiban pa ding ahin, ana masa tange, atin. Kei jong henge le mangpha u le Pa Hoi katin ahile, a number kalah heimil, kahin geldoh in, kache phei in, Pa Hoi kati le ahung kinung hei in, kache phei in kiphalam pum chun, ikhat Pa Hoi na number neipeh thei dia kaga ti le, bazar sunga kisutu hijong leu hen kaga ti le, ahung nui in, akhoh ahi, atin eihin petai. Kei jong kaga tot in, call thei ham ahilou le, nanu a ham kaga ti le, ama jong anui in, henge, henge, call thei mama e, atin, avel in mangpha kathot in kahung kile tai. Kaloipa kom kalhun chun, kaloipan eihin tot in, bro, kei a ding ahi, chunu chu ahin tin ahile, kei jong chedoh u, en a number kila masa a kaga ti le kaloipa chun, katot nahi bou e, deileng ken jong a number kathum ding ahi, atin. Ahin, bro, hoi vang ahoi e, apamai e nanga din ahin tin. Ken jong, seitam hih o, che tate katin. Kaloipan, kapui kakisih e, atin ahile, tahbeh na kaga ti le, e, kiti le, ahin tin. Kaloipan, bro, kan tot ji nahi, ahin tin. Kanui khom lhon in keini in lam jon in kahung lhon tai. Nilhah iti ham, Pa Hoi chu lunga milmo ahitan. Midang mit vang chun kahepoi, kei mit a chun ahoi dan chu somai jel ahi chule, Liamsilsel tuni bang chan alang jingin nunglai aloi. Nilhah a chun text ji jong kakiphalam in, WhatsApp a jong text ngam louvin SMS a chu kaga text in, Pa Hoi, ipi nabol ham kaga ti. Nilhah pung 7 a kathot chu pung 9 lah in eihin reply in, Nang koi nahi ta ahin tin. Ka reply in, Kihetmosa ahi o kati le, eihin reply tapon. Ken jong, Pa Hoi, Gugun kahi e kati le, eihin reply tan. Koi Gugun chu hita ahin tin. Kajachat dan chu, eile neihet lou le akhoh ahi e, neihet ding kihou tate Pa Hoi kati le. Eihin dongin, Hoilai a kon neihet ham sei o ahin tin, ken jong, Bazar a kon a kihet jeh chun kajachan, bazar seh seh ka type in kaga thot in ahile, eihin hetan, Oh, sorry, sorry, kahemil e atin, Bu naneh tam ahin tin, ken jong, Henge kane te nang la katin. Hiti chun thuman lou beh beh ho kakidong lhon, chule kasei khom lhon in, pung 10 lah ahung hi phat in, Ogun, imu tange, jinglang le kiol ho tate, neihin text ding le WhatsApp joh in neihin text to atin, ken jong, Ole, nei imut soh ta kati le, kajah a, Teacher kapan ahi, tulai igamsung u boi jeh a school chapang ho timing banga kai thei talou u, jingkah lam matah a akipat ji leu, imut bah ngai ahi atin. Ken jong, Ole Pa Hoi, imut nop, mangpha, manghoi katin, aman jong, Mangpha ahin ti. Kei jong bol ding umlou jeh in video ho kamoh vet vet in, ka imut soh phat chun ka imut tai. Ajing a hi kei jong Pa Hoi hi kihel le anom dem o tin kagel in. Alangkhat a ima la kihilou, insung la mi nei bang kinei kit lou, school la kikai talou katin, eivang a chun kisei phot phot le katin kakigel in. Sun a Pa Hoi text ding kati le kakisung jep pon, nilhah lang ahung hi phat bou a ka text in, asei ma banga WhatsApp a ahi jeh chun WhatsApp a ka text in ahile eihin reply in, hitia kakihou lhon a chu kalunggel mo sei ding kati le kakisung pon, chujeh chun, Pa Hoi, tuni nalel em, school nache na, ti ho bou chu kadong in, chomkhat jouvin, Pa Hoi, thu khat kahin doh ding, gel sei hih to kati le, Henge, ahivanga aphalou ahile seilou ding ahin tin, ken jong, Kahe hih e, nang dia phamo ding ham, phamo lou ding ham katin, aman jong ahet nom jeh chun, Hin sei phot phot no ahin tin, ken jong, abula lungset thim thu lel jing ding chu hithei kasa pon, Doma nanei em kati le, Kanei hih e, koiman jong eihel hih e, koiman jong eidei poi, chule koiman jong eidei ponte ahin tin. Kei jong, Naloi ho beh nakihol sah ding chu la kaga ti le, Loi jong kanei hih e, hitia kiboi boi jing kit nalai ahin tin, ken jong kalungset seidoh lou vang chun, totna takop in, Numei achanga um chule loi le gol ngaisang lou ho hi kadei chu o. Nui toh thon, Pa Hoi toh chun kasen in ahile, aman jong, Kahe hih e, hoilai kimu ding ham ahin ti le, ima sei ding kahepon. Kei jong kihetmosah tah in, Doma nadei lou ong kaga ti le, Hibang nungah tah a Pa Hoi kaga ti kit le, Pa Hoi in jong chu, kinei jongle khoh lou, kinei hih jongle khoh lou, amomo a pasal kitah jong avang e ahin ti. Kei jong kaga tot in, Kei bangin pasal kitah um hen lang numei khat bou lungset set jing thei leu katin ahile, Pa Hoi, O, koi hi kit na, neihin hilou, koi ham numei khat chu, neihilou, neiseipeh lou, nadongma nei jong hoilai ho ham, Ogun ahin tin. Kei jong sei ding kahepon. Tot takop in, Koi dang hi ding ham, Bethel ho chu la kati le Pa Hoi in, Eia, kakho ho kit nalai, ikihou lhon hile eibolchah ding hi anom mo tave ahin tin, ken jong, Henge, nakibolchah lhon ding ma ahi ti na Pa Hoi kaga ti le, aman jong, Ogun, sorry, nalungset aum le nei text lou ding hija, kakiphalam e, ngaidam kathum e, nalungset nu koma jong ahin tin. Kei jong, Kalungset nu bou kakihoupi ahi, ngaidam nathum le nang le nang koma thum nahi kati le, Ipi nasei na ham ahin tin. Eivanga chomkhat jou chun ahin hethem in, Ogun, natot them e, neihin hil o, nalungset koi ham? Ken jong, O, kisei tah a nahet nailou na kati le, pung 10 lang jong chu ahung lhing tan, Pa Hoi in, Ogun, imu tange, mangpha atin, a imu tai. Kei jong kaseidoh lou vangin, akihet tai ti chu kahet tan ahi. Imachan eigelpeh pon, kei jong kakichol don ka imu tai. Ajingin kakiphat lam chule imacha a eigelpeh lou jeh chun, text ding jong kajachan ka text pon ahile, aman ahin text in kavet le, Ogun, ipi nabol tam, mi gun pa, ahin tin. Kei jong, kigun jongle, idei hon eidei lou le, ipi kigun jou ding ham kaga tin. Pa hoi in, kon em nadei lou, koi ong nadei sei ta, ahin tin. Ken jong kasei ta chu la, jan hi a nahet them lou ham kati le pa hoi in jong, kihet mosah tah in, kei neisei hile, kinom a, ahin tin. Kei jong kajachat val jeh chun, pa hoi kamo seisei e, nama ahile sorry kati le pa hoi in kajah a, nathot them tave, tot nalai o, atin. Tot nopna a neiman ham, hatot in tot o, atin alunghang in einoh khum tai. Kagel, aman jong lunggel khat anei ti chu, athusei a kona kahet jeh chun, atah a kasei in, pa hoi, neihou pei lou kha ding ham tia lungset kasei ngam lou chule, katot ahi kati jong chu kalungsetna, kasei le neidal bol kha dem tia kagel jeh ahi katin. Kahin mu nia pat in kalungsunga nacham den in jingin, lungset thim thu lel ding kati le kakisong lel in, nei le gou, hetna le thepna lhasam akihi jeh in, kana sei ngam poi, ahin pa hoi, kasei khel um le nei ngaidam in, kahin lungset e, katin ahile. Message chu seen jong akiseen pon, ei reply jong ei reply tapoi, ahin, kei jong lunglen tah in kinem pum in eidonbut ding kangah jing e. Ajing nilhum in jong, kamong jou pon ahin nilhah alang nga hi message ahung lut in kavet le pa hoi ana hin kisung lel nan kadim e, ahin vet lou thei ahipoi. Kaga ven ahile. Hello, mipite, chuchan a chun part 1 ana ngah tau hitin. Part 2 hi ana ngah khom jing hitin. Thusim hi na ngainom le, like le subscribe neina bolpeh in. Chujongle, thusim hi ban cha cha a hung kisei ding ahi. Part 2 chu ana ngah jing u hite.